Vata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sega bau sara na loma ni koro e savasava. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka na sere. Me baleti iratou na turaga yanuyanu na Bulou Yanuyanu mai Vanuabalavu, mai na Yatu Lau, talanoataki vakamatata sara tu ga. Koro taucoko sara mai Vanuabalavu. Isa, sa vakamalua tu yani vei kemuni taucoko sara. Lalai ni Vanuabalavu, nu sema tu mai na veiyasai Viti, vakatalega kina na veimatanitu taucoko sara ena veiyasai vuravura. Sivi na 6 ena 24 na miniti, otioti kina ni aua na nodatou veitokani, karua ni wasewase tiko na Radio Bula Duavata e San Francisco. Ena yakavi ni siga Tusiti edaidai, Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Vakabula tiko mada ga yani vei ira na veiwekani era sema tiko mai ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata, dou gadreva ga dua ga na like, dua na share. Kevaka o sa qai sema mai vakadua se na isevu ni gauna, ena balavu ni gauna na noda veitokani tu na Radio Bula Duavata, keimami sa vakabula tiko yani vei kemuni ena vanua cava o sema tiko mai kina ena noda Viti lomani. Au na vakabula tiko vei marama Yanu, Naigulevu Baleirarania. Au kila ni marautaka sara tiko vakalevu na sere oya, na nodra koro tale ga cavuti kina. Sa vakamalua tu yani vei kemuni marama Yanu, vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Mai Sydney, mai Australia, au vakabula tale tiko ga vei Sakaraia Vuki, ni bula vinaka na sema vata kaya toka mai kei na turaga kilai levu oqo. Vakabauta nodra yaca beka na dau vakatagisi se o ira sara beka ga. Au vakabauta sa o ira sara beka ga, sa Master Sakaraia Vuki, ni bula vinaka. Mai Sydney, mai Australia. Vakatalega kina mai Australia, tale ga mai Liverpool, sa qai yadra beka mai na moce na marama tau oqo, marama ni Cakaudrove, Mareca Lalagavesi, ni bula vinaka, bula tau, vinaka na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Na 480 mai Queensland, Ilaisa Bera, vinaka na sema tiko mai kina. Levu sara tiko na wekada mai Australia era sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Emosi Nasivi, noqu weka, vinaka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Vendo, vinaka sara vakalevu na veitokani. Vei kemuni taucoko sara na turaga na marama ena veikoro taucoko sara mai Tailevu ni siga. Kemuni na vasu, na itikotiko vakaturaga mai Sanokonoko, nodra itikotiko na gone turaga na Ratu, turaga marama na Itama, Wainibuka. Carlos Street mai Kinoya, dou bula. Bula vinaka Marica Bolaitamana mai Nadi, bula vinaka. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai vei kemudou na gangs ni plastic. Volai toka qo o ratou na gangs nei Pauliasi Plastic Karavaki. Dou sa bula vinaka, bula vinaka turaga na Nika mai Laucala Beach Estate, vakatale kina vei tavale Jos Ratuaqa. Baci dua na vanua levu i Merika ko baci caca wiriwiri tiko kina tavale qo. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, Vika Vuniwaqa, turaga Yanu. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai loma ni tauni mai Lami, mera nanumi kina na draiva kece sara taxi ena tauni Lami Town. Dou sa bula vinaka mai yasayasa ena yakavi vinaka nikua. Matu i Vanua e Lewa, bula vinaka kemuni. Vakatale kina vei Nei Gulevu Balai Rara Nia, ra nanumi me dua na sere me ra votai kina na nodra matavuvale. Vakabibi tiko na matavuvale nei Vokili beka e Santa Rosa, bula vinaka, vakanuinui vinaka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kerei tiko mai qo dua na sigidrigi mai vei iratou na Voqa kei Nabukalou, na Noqu Bula Yadi, mai vei Miss Lalaga Vesi. Qai namaka toka mai ni oti e dua oqo. Na Care Nene i Bura, dua na kena vakabulabulataki. Ni bula vinaka na marama na turaga ni Nadroga. Nice. Isa so beka sa bura tiko vei kedra na bula, e. Wasea mai. Ia. Veivuketaka na cava me na vakavinakataka na ulumuni. Bula vinaka Oni Adi kei ratou nomu gangs ni 94 mai Ratu Sukuna. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sega ni lesu tale mai. Kena kune na yalo, mo na raici au yani. Veivakadinadina, niu domoni kemuni. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. tale mai me tomani nodaru veikilai. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada ni se bera tu na rarama. Daru marau, daru mai vau, malaude tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada ni se bera tu na rarama. Daru marau, daru mai vau, malaude tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Come on, brother. Bula vinaka Simeli Bola, Lela Nasovi, Mataqali Disa, koya. Oh. Bula vinaka Delta Girl. Dou bula mai Nasau Resort, mai Nadi, tiko Seni Taufa. Koya, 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 koya. Tevita Naivukedrau, bula vinaka. Dou bula vinaka mai na 20 Ranadule Drive mai Cunningham. Wow! Mudrau, drau bula vinaka. Simeone Rakai, malo bula. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. sobe, sobe, sobe tia. Toso, toso, toso. Koya, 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 koya. Sere. Bula vinaka vei Laisa Bera mai Queensland, Marawai Ratu Naliva, Bera, Rosa mai Itali, dou bula vinaka. Bula vinaka Adi Saumailagi Vesikula mai New Caledonia, dou sa bula. Jerry Vakawale Tabua kei ratou na Serau kei Mataniselala oya vei keda. Na italanoa kei Linda oya. Vei kemuni taucoko sara ni vakayagataki ena Linda, sa keimami vakabula tu yani vei kemuni na yakavi ni veiqaravi edaidai. Na nodaru veikilai Linda, o ratou ga na qase ratou a cata, me vaka ga niu a sega tu ni cakacaka beka ena dua na gauna ni noqu bula. Ia, na noqu domo vei kemuni, e dei tu vakavatu kevaka dua na siga ni veilesu mai Linda, ni qai gole ga mai. Veiwekani lomani, sa vo vei keda e 1 na miniti me 7 na kaloko. Kila ni so e totoka sara tiko vei ira na vakarorogo sere tiko ena vanua era veiqaravi tiko kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata sa na mai cava mada kina na noda veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua na ka na noqu marautaka, noda veitokani mai na 3 me yacova tiko mai na yakavi nikua. Ni mataka da na mai sota tale. Gauna vata ga ni tou gauna e San Francisco, ena 3 na kaloko ena yakavi ni siga Vukelulu. Ni mataka me da na mai sota tale kina, 11 na kaloko mai na noda vanua lomani o Viti. Sa na siga Lotulevu tale tiko ga kina ni mataka. Noda porokaramu ena siga Vukelulu, na dua tu ga, eda na qai sema ga ena lotu New Methodist, na nodratou porokaramu na Noqu Jisu Noqu Vanua, mai na 5:50 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni mataka. Ia, na qai vakayacori taucoko ena siga ni mataka. Se bera ni gole, au na vakamoce mada ga noqu sere ni vakamoce, na vakabula tale ga, au na vakamoce vei Manasa Leva Tabua, vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi nikua. Se ratou a sua toka vakamalua, ratou na gangs ni Bulumakau Duri, vinaka vakalevu Na, vinaka vakalevu Ta, mai na Zion Shopping Center mai Tavua. Kila ni rau dabe veivolekati sara tu beka ga o noqu tau ya kei na nona cholesterol juice, kei Solomone turaga mai muri ena yakavi nikua. Lela Nasovi, vinaka na sema tiko mai San Jose, tiko Seini Taufa. Oi, lei, a sema tiko na sere da vakarorogo tiko kina oya. Kei kemudou taucoko sara veiwekani sema tiko mai Australia, vakatale kina mai vei Adi Veisikula mai New Caledonia, o ratou na gangs, sema tiko mai vata kei na turaga ni Itali oya, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei na nomudou naba mai Queensland, kei kemuni taucoko sara, turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, veika taucoko e tekivu isa. Ke vakatau vei au, tou ia tu yani me yacova na mataka, me vaka ni mai vauci keda tu na noda bula ni cakacaka. Da tu e vanua tani, sa cava mada eke na Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. So na veitalatala dau vakaciri loloma tu, so e dau vuki ga o Ta sa lako. E Na, sa lako. Qai kaci yani o Na, e dua mada ga na iregu me daru veitalatala vinaka kina. Mani sega, e. Mani sega na iregu. Sega mada ga na iregu ni vakamoce se cava tale. Kena italanoa sa na vakamoce kina vei keda na yakavi vinaka nikua. Tio vei Taukula kei ratou na malumu ni tabu kei na ivakura. E o Peci Lanovo, na nomuni dauniveiqaravi. Mo sa moce na Bulou kei na Ratu, mo sema tiko mai na matayavi ni dau. Da na qai mai sota tale na matayavi ni mataka me yacova na gauna kecei. Mo vakacegu vinaka, mo sa moce. Sega mada na iregu ni vakamoce wale ga, ko ni oti yavu tu o sa lako. Veikuri ni rarawa levu, nona mai leqa o luvequ, watiqu, dau lomani o cei mada. Veicavai tu na bula eke. Pepereli na vula dina, ono na kena tiki ni siga, ena yabaki 1985. Dromu yani na matanisiga, dromu vata kei na kamica ni gauna, ka vei au Davudiva. Gauna na wai ni mataqu e veisiga. Au loloma tu i Vacalea, na tikina o Nakasaleka mai Kadavu. Dou moce kece o dua kei naba rua, au bali liliu tu taudua. Tauvotai ena vakacegu, niu qai nanumi koya lesu. Noqu Kalou, au loloma dina vakalevu. Drau vakacegu na watiqu kei na luvequ. Isa sobo a na tadu yani, na watiqu dau lomani, na iVola Tabu me iqusi ni wai ni tagi. Keirau sa